Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 5 tarík March 2016, cónibar, onorár bái, onorár fua Hamid Hosen bin Háji Cobbir Ahmod, Londonottú Rohingya zat edde koum loiyóre abar solla mocora goríbolla buli házir óiyi. Toh báiyain ókkol, sobse boro zenan zoruri hotá asé yían óilde, aijja Rohingyare engori zulum Mogor, Mog edde military ar Bormar koume kiyólla gorédde, ei cizgán añáráttu buzá foribó. Añára tarár loi mukabela yó nogorír, añára tarár hélaf honó propaganda yó nogorír, añára tarár hélaf honó ham action plan ó noloir. Kissú añárar activities, leader, onorá leader hoór, neta hoór, sáb hoór, tará kissú article ókkol lekér, statement ókkol bair gorér. Endilla mana meeting ókkol faile, mana fucá faile, endilla kissú visit ókkol gorér, conference or mazé házir ór, conference or mazé Rohingyar uore zulum ódde yían hoódde. Te inor duara Mog Bormaye añáráre zolon no saáto. Toh añáráre engori maribár zalaibar moksod ki? 8 boiccá, 9 boiccá maiyafuare rape goron, zulum goron, ín hon duniyar hon dórmor kitabor mazé leká asé? Rasta deháiballa buliyóre loizaiyóre gurafuaindóre it mariyóre matár mazé mari felon. Hon dórmor mazé, hon dinor mazé leká asé? Endilla zulum ar honomikká ónne? Doriyar mazé mas saito zaile, fini baito zaile baijja mari felar. Ki hoóde óre, garir rastar mazé añçile tokkor mari mari felar. Hende baijja mari felar. Toi idún zulum añárar uore kiyólla gorédde? Yíanor uore añára báfi saiyí né? E zulum ináttu basibálla buli añáráttu ki gorón sa? Ki Borma Arkanor mazé asé taráttu green card loi felon sa? Yá Arkanor baáre asé de taráttu koumore dahái dahái, daháiyore tijarot gorón sa? Honnán gorón sa? Yían añáráttu nizottú báfa foribó. Añárar ulamaye din ókkole hoódde, zetót foijjonto tuáñra nizoré nize bodolibálla kucíc nogoríba, totót foijjonto Allaye tuáñrare nobodolibó. Añára nizoré nize modot nogorídde óile, toi añáráre oinno maincé modot gorédde yíanoré añára saiyóre boi táikki. Oinno maincór ki zorurot? Oinno maincé modot gorédde tálla, aijja añára nize nize modot nogorídde tálla, añárar ham ekkánot dói nuaiyér. Arkanoré azad hone goríbo? Amerikaye goríbo. Arkanoré hók hone loi dibo? UN e loi dibo, European Union e loi dibo. Yían sai táikki, étalla buli añára nizoré nize modot nogorír. 90 sóman mulúke añáráre mani loiyé, toi mani loiyé de keén óiye de? 90 sóman dece añáráre mani loiyé de keén óiye de? Añáráre ki dedde? Certificate diyé de Rohingyare? Arkanor zominor mazé zulum ekkán hom óiye de? Ki óiye de? Añára báfi kiyólla nofarir? Añára nizoré nize Mogor hélaf tíaito hoilé añára dhorai kiyólla? Ar ze tíaibo hoóbo taré kiyólla añára rukí felai? Toi báiyain ókkol, añáráttu ki gorá foribó? Endilla sirf article edde Facebook or mazé añár dilla hotá hoi tákile ham óibo né? Yá ki hoóde, TV mazé interview diyon, article lekón, iín tará ham óibo né? Aññí honó leader no, aññí neta yó no. Aññí eggúa mozlum Rohingya koum, añár koum duk fadde, aññí bordac gorí nofaridde tolla, aññí nizor koumoré message didde, nizor koumor zehénoré toiyar goríbolla kucíc goridde. Kiyólla Allaye, ulamaye din ókkole hoódde, Allaye hoódde, tuáñra zetót foijjonto tuáñra nizoré nize nobodoliba, bodolibálla kucíc nogoríba, etót foijjonto aññí tuáñrare bodoli nodiyúm. Te zodi Allaye Kuran edde hádis loiyóre moloi ókkole zodi yián hoór, añára zodi nizoré nize bodolito nosaidde óile Allaye yó añárar modot nogoríbo hoór. Yíanoré sámne rakíyóre Allar de Kuran edde hádisor rocnir mazé ulamaye din ókkolottu fúinni de hotáre zehénor mazé golaiyóre, toi aññí báfidde añár koumor zehénoré aññí keéngorí sáf gorí faijjúm, añár koumoré aññí keéngorí age loi zai faijjúm. Añáttu honó eddúr capacity nái de, aññí UN or mazé zaiyóre seat loiyóre koumolla ham gorí faijjúm de. Ar añáttu yián zorurot no, endilla bout bái ende gorér. Tará beggúne ekkán loi thana thani dile koumoré hone basaibó, koumor zehénoré hone sáf goríbo, koumoré hone toiyar goríbo? Beggúne zodi OIC r doroza baijjar goi dile Rohingya beggúnor activities, leader, neta, beggúne zodi koumor doroza, OIC r doroza baijjar goi dile, ekkán ham yián gorí dile, ar beggúne zodi UN or, America White House or, Congress or awaz doroza baijjar goi dile, to koumor fúañti hon táibo, koumoré hone banaibo, koumoré hone message dibo? Añárattú zendilla honó leader nái de, koumoré message de zendilla leader de añára no dekí. Aij foijjonto 2016 cúru ói giyé goi. Koumoré buz de zendilla uggúa leader de añí no dekí. Koumoré mocuwara de zendilla leader de añí uggúa no dekí. Lekin koumor nam loiyóre, Rohingyar nam loiyóre free ticket, nizor górbar soladde házaro leader ókkol asé. Nizor fuzi zaindóre hábadde gezain Rohingyar nam loiyóre tongá fadde ín loi hábadde. Aijja leader ínottú oinno zonor hóraf hoibar honó hók nái. Duniya gura gúredde ze leader gín, ín nizor thiañ loi no, nizor rotor hámani loi no. Rohingya koumor thiañ loiyóre, Rohingya koumor hámani loiyóre gúredde. Aijja ítara zodi nizoré nize hoódde, añí yián gorír, tui goródde no, toré goradde. Añára gorídde. Añára koumolla gorídde. Utaráre goradde koumolla ar zone. Forók asé. Étolla añí awamoré hoóidde, Rohingya mozlum koumoré hoóidde, onorá agaiyó nizor ham nize goríbolla kucíc goró. Añárar ham zoto añára goríbolla kucíc goijjúm, Allaye añáráre modot goríbo. Ehón Christian, baade Jew, ítara goradde étolla añárar hamor mazé Allar modot no aiyédde. Añár hoibar moksod óilde yián. Uite Yuhudittú, Nosarattú, kaferottú thiañ loiyóre ítar gór, ítar family solaibálla goródde. Yiánor duara añárar uore honó Allar modot no aiyér. Zodi añára nize baze nizor tagot loiyóre, nizor imanor bol loiyóre, zattú zettáran asé, zettáran loi añára zodi hamoré age gorí zaile, Allaye añáráre modot goríbo buli yián añí dekír, tamam Rohingya koumoré message gán didde añí. Toi étolla buli bazi ókkol, Moge military ye Bormar koume añáráre zulum kiyólla gorédde? Añára Arkanoré alok ó no sair, alok state ó no sair, tarforó añáráre zulum kiyólla gorér? Seref añáráre dhoradde no, añárar cókol cúndor de étolla dhoradde no, añárattú elóm bicí asé de étolla dhoradde no, añárattú tagot bicí asé de étolla dhoradde no. Seref Allaye añáráre ekkán ciz diyé de, zar nam iman. Duniyat de ahérator mazé ze cize añáráre kamiyab goríbo, najah goríbo, falah goríbo, progress goríbo, añáráre basaibó, yián óilde iman. Ei iman yiánoré tará dhoradde. Aijja zodi añárar imanoré zodi no dhoraitó, aijja añáráre endilla zulum no goittó. Bormar mazé oinno koum ó asé. Rohingya bade oinno koum ó asé. Zenin baáttu aiccé de koum. Añára to honó baáttu no aiyí. Añára bútoror ethnic, añárar e decor milkiyot ói bade, malik ói bade Arkanor, tarfore yó añáráre zulum gorédde kiyólla? Seref añárar imanoré dhoradde. Kiyólla Buddhist ine añárar imanoré dhoradde? Kiyólla imanottu aró tagot duniyar mazé ar tagot nái. Atom bomb, kemoi hátiyar, ze hátiyar óibo goi, tamam hátiyar beggún imanor sámme fel, nosto nabud goríyore agor zobanot ó deháiye, e zobanot mazé yó onorá ki hoó de Afganistanor lorair mazé onorá deikkó, Rusoré keéngorí cíkos diyé. Tamam ciz beggún tái baade Rusoré tukura tukura gorí félaiye. Kiyólla? Imanoré hát dil de tolla. Imanwalaré dóngco goríbolla sail de tolla. Endilla yó Mogor, Mog edde Bormar military, Bormar ethnic oinno kafer ar Buddhist ókkole hoi fare de, e Rohingya Musolman ín e decót tákile ekdin nin ekdin dec yiánor mustakbel Islam ói zaibói goi, dec yiánor kanun Islam ói zaibói goi, dec yiánor mazé Arkanor mazé Musolmanor hókumot solibo, tarár dictionary r mazé, tarár demakor mazé, tarár dilor mazé yián gaittá. Étolla buli aijja Rohingya Musolmanoré engori zulum gorédde. To bazi ókkol, mor Rohingya mozlum báin ókkol, to añára har uzu sai dekí de. Aijja añára hoidde añárar báinde green card lor. Ze báinde green card lor, yá loi félaiye, kiyólla loiye de tará? Tará etolla loiye de, taráre sóiyi baáttu honó uggúa endilla leader nái de taráre buz doinna, taráre dómki doinna, taráre buzóinna nái. Toi ze ze green card lor tar mustakbololla te lodde, tar fuainzindor mustakbololla te lodde. Toi tarare añára hóraf hoidde kiyólla? Tará koumolla no báfodde yíanolla. Tará nizolla báfire lodde yían. Yían gollot gorér tará. Lekin taráre sóiyi gorédde yían dahái dibálla de uggúa lidar nái. Koumor mustakbololla báfedde uggúa lidar nái. Sirf ethnic cleansing, ethnic in, ethnic in, right no der, sirf in hoibólla lidar boinné de né. Baade somoi mana tiket ekkán faile mottor, conference or mazé hotel room, hána faile mottor zaiyóre baade añárar uore zulum or, añárar uore inor kissá kaháni hoibólla niki? Sirf maincóre buzaibólla niki? Oinno koumore zedún buzar, edún zudi no, nizor koumore zudi añára zedún, ki hoó de, activities person, leader, neta ókkol hoór, ítara zedún oinno koumore buzar, English re, Farisi re, Arobi re, oinno duniyar tamam community re buzar, UN ore, America re, European Union ore, ASEAN ore, OIC re buzar. E manúic ín zedún onora leader hoór, e leader íne zudi nizor koumore buzaito, Huda ki kosom hái hoódde, uksimu billah, Arkanor zominottú ekzonottú dán ela no foitto. Arkanor zominottú uggúa manúic uddú no nilito. Ze báiyain gín ehón koumore dehái, free plane or mazé sorer, five star hotel or mazé táker, koumor nam dóriyóre article ókkol leker, statement ókkol leker, koumor nam dóri duniya gura gurer, nizore nize leader hoór, neta hoór, nizor doulot no, oinno zonor thiañ loire gurer. Ei zedún itará gurer, ar zedún statement ókkol leker, TV r mazé interview der, ze hotágin hoór, ze mehénnot gín gorér, ei mehénnot gín zodi nizor koumor uore, Arkanor zominor mazé asé de Ruáingga musolmanor uore, ar Arkanor baáre asé de Ruáingga musolmanor uore goittó, Arkanor zominottú uggúa manúic uddá baáre no nilito. Aró baáre asé de Ruáingga koum ín Arkanor zominor mazé zaito goi, zaiyóre Mog Bormá loi mukabela goittó. Yián onora zano né? Zanile, aññí hotá hoói de no cúndor gorí fúno, hínore tamam Ruáingga 40 lak koum hoódde, tarár hañsé e message gín foóñso onora. Noóile koum ibá duniyattú añzi zaibou goi. Ibá baáre asé de íne koum ibáre nam loire tijarot goríbo, bútore asé de ín Mog Bormáye baijje mari félaibo, bañsi táibo de ítara nizore nize Bangali hoiyóre, koum Ruáingga koum hoóde zat hoóde ibá duniyattú hótom ói zaiboi. Ar baáre ze tará ehón noya generation uçér, tará hoibo de añára ze decót así e decór. Toi ar Ruáingga koum basar hoçé. Étalla bóli mor aziz adorjon Ruáingga koum ókkol, nizor koumore basaito mone hoilé, nizor koumolla mehénnot goró. Romzan aiyér, Romzanor mazé honóggua Ruáingga uáicca ruza no raké fán, uáicca ruza no kúle fán. Yián onorare dawot dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah khair.